Saber identificar las diferentes razas de perros te ayudará a conocer el comportamiento o temperamento de tu mascota. Saber acerca de esta diversidad es necesario para considerar si tu perro cuenta con rasgos únicos. Algunas de sus clasificaciones se extienden a características morfológicas o conformación física, así como a su comportamiento. GenPets ha diversificado sus productos para poder ser utilizados en diferentes razas de perros y beneficiarlos dependiendo de su estado o de la cantidad que se le puede dar de CBD. Te invitamos a que conozcas cada uno de nuestros productos para mejorar el estado de tu mascota. Únete hoy a la familia GenPets y síguenos en nuestras redes sociales.